Kamo nga sige pahulam og kwarta, hilig kaayo magpautang, unya magpag-uol-gool dayon og dili mo bayran, pag-undang na mo anang batasan day. Kaysa pagpautang nimo anang kwartaha, nahibalo na da kag unsay konsekwensya, unsay posibleng mahitabo pagpahulam anang kwartaha. Mao na nang di ka bayran, pasaligan ka, saaran ka, mahitabo na gyud na tanan. Unya ikaw nga nay kwarta, dili pug kabugo, nawala ka kabalo, unsay mahitabo. Ayaw paluoy-luoy, ayaw paluoy-luoy. Kung paglantaw nimo sa imong budget, makaluluoy pod. Kung di ka milyonarya, di ka hasyendira, munas-munas imong kwarta, ipalayo ng kaluoy ngadto sa mga taong imong gipautang. Kay mayong kadayon bati og batasan. Kung dili magpautang, ano di mabati kog batasan di ko magpautang. Unyag dili ko bayran, akong kagulanan. Ay simba ko ninyo ay manang kamo. Kung naamoy kwarta, kay sa inyong ipahulam, ipalit na daan ninyo nag Red Horse. Inom-inom na ninyo. Pag hubog-hubog mo, malipay pa mo. Kay sa inyo nang gipahulam ng kwartaha, gidasulas raan ng tawhana, gilaag-laag, gi-shopping, kung sa gigamitan sa kwarta, inigpaningil, naugtos ka, ikaw rin ka problema. Ikaw rin mahasol. Ikaw rin mag-uol. Munang kung aduna kay kwarta, kay sa imo ipahulam, inom og Red Horse. Munay akong patakaran nga no mangunhon ako ang kagulanan sa uban. Na pagkahuman, ako man po'y mag-uol. Unsa ni? Pagkasulbad siyang problema, ako na po'y magproblema. Kaya di ko bayran. Oy, iinom na ako nag Red Horse. Mag-wild kog maaloy. Magmaoy-maoy ko. Oh, lami pa akong kinabuhi. Nalipay pa ko. Rohan na inyo si pahulam-hulam diha kay luoy-luoy. Unya ka mo pod. Makaluluoy pod mo. May mong pangdagpason. Laruhan na inyo si pahulam-hulam og kwarta kay kanang pangutanahan diri sa social media, gabalik-balik lang siya, balik-balik, makabungol, makabalaw. Kamo bugo gud mo. Pahulam mo nya kabalo mong kamo ra gyapoy dutlan sa kasakit inig paningil puhon, kamo ray ma-stress. Why siguro kamo pamamatay og una. Wa inyong gipautang buhi pa, pirting piskaya. Kamo gihulmas kwarta gadaot gasakit na. Kay na stress, gaguol, kay sig paningil, wala bayre, mirese, kay di man mutagam. Haron man ingnon nga generous. Oy, simba ko kaday tarong yung mga desisyon kay na. Laitan ko yung mga palopyan chug.